Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dengan Nurkojo Channel. Sudah lama banget nggak mancing. Kali ini mau mancing dua kutuk seperti entok. Oke, jangan lama-lama, langsung lanjut aja. Kali ini pakai umpan cacing aja. Dua kutuk mau umpan cacing. Oke teman-teman, lanjut. Udah. Mantap. Akhirnya dapat lagi. Mantap. Akhirnya dapat cana juga teman-teman. Mantep, keren. Dapat juga. Hujan. Mantap, cana, anak cana. Oke teman-teman, sampai sini dulu lah. Lumayan dapat cana 4.
Oke, lanjut besok lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.